Abhidhammapiṭaka dhammānulome dukkhappaṭṭhānaṃ dukkhappaṭṭhānapāḷi tatiyo bhāgo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetuṃ dhammapaṭicca, hetu dhammo uppajjati, hetupaccayaṃ. Āropapaṭicca, āropo āmoho, āropasampaṭicca, āropo āmoho. Āmohapaṭicca, āropo ādoso, ropapaṭicca moho, mohapaṭicca doso, dosapaṭicca moho, mohapaṭicca doso, paṭicca tiṭṭhati. Hetuṃ dhammapaṭicca, nahetu dhammo uppajjati, hetupaccayaṃ. Hetuṃ dhammapaṭicca, sampayuttakakhandhā cittasamuṭṭhānā rūpaṃ paṭicca tiṭṭhati. Hetuṃ dhammapaṭicca, hetu ca nahetu ca dhammā uppajjanti, hetupaccayaṃ. Āropapaṭicca, ādoso āmoho, sampayuttakā ca khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Ropapaṭicca moho, sampayuttakā ca khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ paṭicca tiṭṭhati. Nahetuṃ dhammapaṭicca, nahetu dhammo uppajjati, hetupaccayaṃ. Nahetuṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca, tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Dve khandhe paṭicca, dve khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ paṭicca tiṭṭhati. Khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā, ekamābhūtaṃ. Nahetuṃ dhammapaṭicca, hetu dhammo uppajjati, hetupaccayaṃ. Nahetuṃ khandhe paṭicca, hetu paṭicca tiṭṭhati, vatthuṃ paṭicca hetu. Nahetuṃ dhammapaṭicca, hetu ca nahetu ca dhammā uppajjanti, hetupaccayaṃ. Nahetuṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca, tayo khandhā hetu ca cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Dve khandhe paṭicca, dve khandhā hetu ca cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ paṭicca tiṭṭhati. Paṭicca tiṭṭhati, vatthuṃ paṭicca hetu, sampayuttakā ca khandhā. Hetuṃ ca nahetuṃ ca dhammaṃ paṭicca, hetu dhammo uppajjati, hetupaccayaṃ. Ārope ca sampayuttake ca khandhe paṭicca, ādoso āmoho. Rope ca sampayuttake ca khandhe paṭicca moho. Dose ca sampayuttake ca khandhe paṭicca moho paṭicca tiṭṭhati. Ārope ca vatthuṃ ca paṭicca, ādoso āmoho. Hetuṃ ca nahetuṃ ca dhammaṃ paṭicca, nahetu dhammo uppajjati, hetupaccayaṃ. Nahetuṃ ekaṃ khandhañca hetuṃ ca paṭicca, tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Dve khandhe ca hetuṃ ca paṭicca, dve khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ paṭicca tiṭṭhati. Paṭicca tiṭṭhati, vatthuṃ ca hetuṃ ca paṭicca, sampayuttakā khandhā. Hetuṃ ca nahetuṃ ca dhammaṃ paṭicca, hetu ca nahetu ca dhammā uppajjanti, hetupaccayaṃ. Nahetuṃ ekaṃ khandhañca āropañca paṭicca, tayo khandhā ādoso āmoho ca cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Dve khandhe ca āropañca paṭicca, dve khandhā ādoso āmoho ca cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Nahetuṃ ekaṃ khandhañca ropañca paṭicca, tayo khandhā moho ca cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Dve khandhe paṭicca tiṭṭhati. Vatthuṃ ca āropañca paṭicca, ādoso āmoho, sampayuttakā ca khandhā. Hetuṃ dhammaṃ paṭicca, hetu dhammo uppajjati, ārammaṇapaccayaṃ, adhipatipaccayaṃ. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Anantarapaccayā, samanantarapaccayā, sahajātapaccayā, aññamaññapaccayā, nissayapaccayā, upanissayapaccayā, purejātapaccayā, āsevanapaccayā, kammapaccayā, vipākapaccayā, avikkhepaccayā. Hetuyā nava, ārammaṇe nava, avikkhepe nava. Nahetuṃ dhammaṃ paṭicca, nahetu dhammo uppajjati, nahetupaccayā. Ahetukaṃ nahetuṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca, tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ tiṭṭhati. Ahetukaṃ paṭicca tiṭṭhati. Khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā, ekamābhūtaṃ bahiddhā āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ sasayyasaṭṭhaṃ. Nahetuṃ dhammaṃ paṭicca, hetu dhammo uppajjati, nahetupaccayā. Vicikicchāsahagate, uddhaccasahagate, khandhe paṭicca vicikicchāsahagato, uddhaccasahagato moho. Hetuṃ dhammapaṭicca na hetu dhammo uppajjati, na ārammaṇapaccayā. Hetuṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭiccātikkhanti. Na hetuṃ dhammapaṭicca na hetu dhammo uppajjati, na ārammaṇapaccayā. Na hetu khandhipaṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭiccātikkhanti. Sabbe mahābhūtā. Hetuñca nahetuñca dhammapaṭicca na hetu dhammo uppajjati, na ārammaṇapaccayā. Hetuñca nahetuñca khandhipaṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭiccātikkhanti, na adhipatipaccayā, na anantarapaccayā, na samanantarapaccayā, na heññameheññapaccayā, na upanissayapaccayā. Hetuṃ dhammapaṭicca hetu dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Arūpe alobhaṃ paṭicca aroso amoho, lobhaṃ paṭicca moho, mohaṃ paṭicca lobho paṭiccātikkhanti. Hetuṃ dhammapaṭicca na hetu dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Arūpe hetuṃ paṭicca saṃyojakakkhandhā, hetuṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭiccātikkhanti. Hetuṃ dhammapaṭicca hetu ca nahetu ca dhammā uppajjanti, na purejātapaccayā. Arūpe alobhaṃ paṭicca aroso amoho, saṃyojaka ca khandhā, lobhaṃ paṭicca moho, saṃyojaka ca khandhā paṭiccātikkhanti. Na hetuṃ dhammapaṭicca na hetu dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Arūpe nahetuṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhā, nahetu khandhipaṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭiccātikkhanti. Ekaṃ mahābhūtaṃ. Na hetuṃ dhammapaṭicca hetu dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Arūpe nahetu khandhipaṭicca hetu paṭiccātikkhanti. Na hetuṃ dhammapaṭicca hetu ca nahetu ca dhammā uppajjanti, na purejātapaccayā. Arūpe nahetuṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhā, hetu ca dvikhandhe paṭiccātikkhanti. Hetuñca nahetuñca dhammapaṭicca hetu dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Arūpe alobhañca saṃyojake ca khandhe paṭicca adoso amoho, arūpe lobhañca saṃyojake ca khandhe paṭicca moho paṭiccātikkhanti. Hetuñca nahetuñca dhammapaṭicca na hetu dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Arūpe nahetuṃ ekaṃ khandhañca hetuñca paṭicca dvayo khandhā, dvikhandhe nahetu khandhe ca hetuñca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, hetuñca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭiccātikkhanti. Hetuñca nahetuñca dhammapaṭicca hetu ca nahetu ca dhammā uppajjanti, na purejātapaccayā. Arūpe nahetuṃ ekaṃ khandhañca alobhañca paṭicca dvayo khandhā, adoso amoho ca dvikhandhe nahetuṃ ekaṃ khandhañca lobhañca paṭicca dvayo khandhā, moho ca paṭiccātikkhanti. Na hetuṃ dhammapaṭicca hetu dhammo uppajjati, na pacchājātapaccayā, na āsevanapaccayā. Hetuṃ dhammapaṭicca na hetu dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Hetuṃ paṭicca saṃyojaka cetanā. Na hetuṃ dhammapaṭicca na hetu dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Na hetu khandhipaṭicca saṃyojaka cetanā, bahiddhāsamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ. Hetuñca nahetuñca dhammapaṭicca na hetu dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Hetuñca saṃyojake ca khandhe paṭicca saṃyojaka cetanā. Hetuṃ dhammapaṭicca hetu dhammo uppajjati, na vipākapaccayā. Na hetuṃ dhammapaṭicca na hetu dhammo uppajjati, na āhārapaccayā. Bahiddhaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasaṭṭhānaṃ, na indriyapaccayā. Bahiddhaṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasaṭṭhānaṃ mahābhūte paṭicca rūpajīvitindriyaṃ, na jhānapaccayā pañcaviññāṇaṃ. Bahiddhaṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasaṭṭhānaṃ, na maggapaccayā. Ahetukaṃ nahetuṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca bahiddhaṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasaṭṭhānaṃ, na sampayuttapaccayā, na vippayuttapaccayā. no natthi paccayā, no